ប្រធានបទរបស់យើងតារានិករនៅក្នុងខែ11នេះប្រចាំឆ្នាំ2023ប៉ុនសក្រៃ2563តាតារានិករបស់យើងដើរនៅក្នុងចំណុចណាមួយនិករចសម្រាប់តារានិករនេះផងដែរបើយើងនិយាយសួរស្ដាប់ពាក្យថាតារានិករគឺជាភាសាខ្មែររបស់យើងចង់តែម្ដងមិនមែនយើងកំចៃភាសាបរទេសទេអ្នកខ្លះថា lifestyle จ้ะภาษาบอเต็กคือดาราสตาร์หรือฟลายสตาร์គេហៅបែបហ្នឹងប៉ុន្តែសម្រាប់ភាសាខ្មែរយើងនិយាយឲ្យចំដារានិករមានន័យថាការផ្លាស់ប្ដូរនៃចរន្តតារាទាំងអស់ផ្កាយទាំងអស់នឹងដើរទៅតាមភពមានភពប្រាំគៀ ព្រះពុទ្ធព្រះសៅព្រះអតិតព្រះច័ន្ទព្រះហោះព្រះសពអីចឹងទៅគឺវាដើរទៅតាមភពរបស់វានៅពេលខ្លះយើងឃើញផ្កាយវាភ្លឺឬលងឹតគឺដោយសារតែភពនៅពេលដែលវាដើរបដូរភពនីមួយៗហើយនៅពេលខ្លះបងប្អូនតែងតែសង្កេតឃើញពេលខ្លះផ្កាយនេះដូចជាជិតយើងខ្លាំងណាស់មានម៉ាំងរបស់វាឧទាហរណ៍ផ្កាយទេទីភ្លឺចឹងទៅចា៎ដូចជាហៅផ្កាយយាមឬផ្កាយប្រះអ្នកគួរ គឺមានជិតខ្លួនយើងទេគឺពីបដូរភពបងប្អូនភពផែនដីគឺវិវលបែបនេះអញ្ចឹងហើយបានជាដូនតាខ្មែររបស់យើងគាត់ធ្វើអង្គរវត្តគាត់សាងសង់ប្រាសាទមួយចំនួនដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺមើលទៅតាមតារានិករនៃភពផ្កាយនីមួយៗនៅពេលដែលវាដើរកោចមានកន្លឹងនៃការដាក់គ្រាន់តែខ្មែរយើងលះដំរាទាំងអស់ មានន័យថាតម្រាទាំងអស់នឹងមិនបានចូលចេញទៅណាទេគឺនៅក្រុងបាត់អង្គរសៀមក៏យកអត់បានដែរចិនក៏លួចយើងអត់បានដែរចិនគាត់នៅលក់ប្អកប្រហុកលួចផលយើងទៅបានដែរតែលួចបានតែថ្មីមួយទេការប៉ិនលួចអត់បានទេខ្មែរយើងបើគាត់ធ្វើភ្នោដោយអធិរាជចិនណាគាត់ធ្វើបានរាប់លានភ្នោអ่ะឃើញទេ អតិរិយចិនណាអត់មានទៅធ្វើនៅក្នុងភ្នោមានផ្កាយកែផ្កាយសំណាងធំនៅដល់នៅកណ្ដាលជារៀងរាល់ឆ្នាំនោះទេខុសពីអង្គរវត្តយើងដែលមានផ្កាយកណ្ដាលដែលរះនៅកំពូលប្រាសាទរាល់ឆ្នាំបើសិនជាដងតាយើងចង់ធ្វើភ្នោនេះអតិរិយចិនណារាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនភ្នោងាយណាស់អតិរិយចិនភ្នោមានតែកលើយន់មានតែ ខ្មោចឲ្យតែជាភ្នៅទេសេចក្តីលោកងាប់ទៅហើយនឹងយកគេទៅងាប់ទៅជាមួយទៀតតែយើងមើលដូនតាយើងមើលគាត់ដែរធ្វើអញ្ចឹងគាត់ដែរធ្វើទេគាត់សុខចិត្តធ្វើប្រាសាទនីមួយៗដល់កល់ទុកឲ្យកូនចៅយើងជំនាន់ក្រោយដើម្បីកុំឲ្យគេលួចទឹកដីយើងបានព្រោះយើងសង្កត់ដល់ប្រាសាទនីមួយៗនឹងឯងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងមិនថាអង្គរតូចអង្គរធំឬប្រាសាទព្រះវិហារ ក៏មកទៅទឹកដីយើងណាអញ្ចឹងយើងចូលមកវិញតារានិករហើយខ្ញុំបញ្ជាក់តម្រានេះមិនមែនមានតែរបស់ចិននេះបងប្អូនដែលគាត់អាចទៅរៀនបានគឺមានព្រំដែនសាសនាយើងប៉ុន្តែមិនដឹងថាគាត់ទទួលបរិយាឬអត់ខ្ញុំមិនដឹងទេគឺមានតម្រាមើលតារានិករអញ្ចឹងដូចគ្នាផ្កាយដើរដូចគ្នា អញ្ចឹងឆៃរកគ្រូខ្លួនឯងណាហើយបើមិនចឹងទេទៅទិញសភៅរៀនទ្រឹស្ដីរឿងចំណេះដឹងទូទៅបែបធម្មតានៅតាមសាលាមួយចំនួនដែលគាត់លក់រឿងដើរផ្កាយនេះគឺភិក្ខុជនគ្រូធំៗមួយចំនួនគាត់អត់បង្រៀនទេព្រោះសមាជិកចិនសាដើរតាមសោយកតិ ប៉ុន្តែតាមក្បួនព្រហ្មញ្ញសាសនាយើងដើរតាមចង្កតិយើងឃើញណាយើងមានខែបោះប្រគុណចែកអាសាស្រាផតបតអីណាមានបោះប្រគុណចែកស្រាផតបតអីហ្នឹងគឺតាមហ្នឹងមានន័យថាយើងដើរតាមចង្កតិមិនមែនសូរិយកតិទេ
Okay. Đại ra này cô bà dương chị tu tới cơ dương chấp đang bắt đầu chấp bị tư khẳng từ bốn tử. Xem nhập nhóm cơ dương đặt tư khẳng từ bốn tử. Tại đôi cái lãnh khác thì quạt đặt tư khẳng cài. Cụ khác thì quạt vô tư khẳng cài. Cụ khác thì quạt vô tư khẳng bốn. Cụ khác thì vô tư khẳng lệnh. Tại xem nhập nhóm dương vô tư khẳng từ bốn. Chơi xem nhập tư khẳng từ bốn. Xem nhập luôn dừng. Và chăm cho năm dương đơn thao vì chị tư đá. Miên bánh hà rùi tử hải. Và chăm khai vì chỉ tớ để hình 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 đời xa ảnh vì chỉ đà ra thiệt lớn chả vì chỉ cài thiệt lớn hai viên nơi khăn ông tớ thiệt lớn to cả tiệt chẳng bên đây thang bởi sân chi bông bông miên cầm hào mà sân được chạy cho các răng bài nơi tớ khẳng tớ bông nâng phơ tớ phố vì chỉ cài thiệt lớn hai viên thật thật nơi lớn tớ thiệt lớn. Chắc vì xí khi mà sạp đồng bấy chùm rối ở dương miên hàm một cuộc. Mình nên ra nợ bê đại dương. Mà nốt đại tớ khai cho năm cầm nào tên cuối nợ lươi tớ khẳng hại năng. Ông nại nây ca nị dây phỏ quát. Ông nại nây ca nghe phỏ quát rực ất tìm bồn. Nây khôn quát phở ấy kê. Quát quát làm phì xe. Kẹ tông chùm môi năng bà ra bảo dương. Ná, sao là bạc bảo dương năng bảo. Chắc nè nà để quát khám nè xa lập bạc khăn ông khai bạc mùi nè. Mình này thà ạ xa râu của mình chả rương là ô của mình chả nè. Mình này rương ạ xa râu bọt đà rá rương là ô bọt đà rá của mình chả. Nờ khăn ông tớ khàng tớ bông chiêng tớ khàng lệch. Tớ bông chiêng lệch dương này dễ ổng bị trăm cho nắm. Vì chỉ tớ đây là ô hảy. Ta phải chăm khai vì chỉ tớ đại ao bị bắt đầu dừng. Vì bắt cứ bè quân chỉ mới nâng bị bắt. Chưa sạc, mình đang làm. À vậy được chung ai tương bán bông bố đại miên ở tớ khẳng này nế. Rước đã có ba tầm này thì tớ nế. Hàng có đạch một phần. Cử. Tớ sao rớ bánh hàng chặt. U tiêu hô hả. Nói thơ ca cả lấy nên sọc sọc kì. À rơm mình đã bắt đầu học chân ăn ngay. Từ xa rơm mà quách thật luôn anh trời miên ấy. Thấu bay của riêng lưng đại. Vì tao chỉ ok nó sọc dương hay dương khó hay khó tiệt. Vì khá khó làm tôi luôn tầm hóa ngay. Chân à rơm nè đại vì cho tao hay cùng từ xa rơm với vô mà quên. Mình bay hùm lực như thế. Dương rô nâng nè bay cho bón. Nâng tự à nà cuộc thẳng. Để chứ mơ khơi một vị nhà tiên hẳn cao vậy. Để việc bọc đa tới mơ bọc. Mơ ta nóng chuẩn chứ. Mỗi tiên. Nên để mình test con đô apartment rưu co. Còn lại ẩm côi bỏ dường. Rưu ba đầm nê dường nâng cai khẳng tơ kháng. Thơ bố xuyên tơ kháng lách. Ở miên ca prong bởi dạng. Tẹt tông chú mùi nâng ca đê nhẹ. Chứ các bạn hẳn rùi cả cỏ. Chứ các bạn nguôi cả con. Tại quan cho mình tất cả người phải dưới. Rồi anh dựng hai dạng đua dạng ít bạc con mùi cả con là các bạn phải dưới. Là mình cao trong bây giờ. Tại tông cho mùi nâng. Tớ khẳng lệch. Chúng ta dựng phí tớ khẳng lệch. Khẳng lệch không cho năm phí con mà phải buôn nó nhìn lên dễ dễ khổ bị trụ tẩy. Tại không khai đặt mùi mà trụ tẩy là buôn trụ tẩy. Chẳng bởi xâm cho bông ôn miền. Và tục tắt. Cả lại điểm chán. Rưng cỏ. Và cổ phương. Chà. Bẹp quân chỉ mới nằm phơi bọc phơi ấy chôn. Phải chứ rô ấy cà tìa hàng tầng. Vì ai mà ngon rương đọc luôn chứ. Ê rương quân chỉ nốt vào thầu chút thôi mà quên. Vì ai phải chôn là rương cái đây cái đàn. Chắc sẽ thôi mà quên bạch. Thì chê trong chân này hay. Vì mình trong bạch ấy làm bây giờ thì chê nhưng mà mình chân này phải. Hay cũng bác đặt ở việc tập tập chào nhưng mà tôi có thể mong ổn được bạch bọn nên nhạc là các bạn nơi đó. À lúc bác có bạch bạch đặt đi ha. Mình mến miên tập bóng ổn này ca việc chung thua ca rung chả. Chả nhóm có sao thua ca rung chả này. Sao mà đá lại của bọn nhóm thế. Nhóm thua ca rung chả chất phi chân này. Nếu càng như rung chả về thì dưỡng này nhé, dưỡng bác tắc và to.
màu quét bàn tập pin ở thùng này thật đấy đã tập pin ở thùng tay bờ sân chỉ bong bong và tập bạc năng bong bong là miền rừng bây giờ dài còn phải tập tiền bà ai không khai này cũng phải tập hai cục bạc tập liền chức năng liền chan nhức nhuộc tiền nó tên là phải năng và sai thì đi từ bà ai bàn tế mà ngày chẳng liên trang pi đoan chẳng như liên pi đoan thì đã cái phòng mộ vì mà sáng liên còn đoan hay hời hay là nghiệp liên đoan chứ còn hời còn nghiệp ba tập chú nghiệp ba tập chú á chẳng chậm thôi thế nên cần hào ấy ní dần thì chạy ấy ní tụi tụi co ấy ní và đạn là tương học này đang chờ mà bị buồn tới vật nhưng mình giấy ai bông ôn cất tay mình bé thì giấy ai bông ôn chưa thì vậy thì hai khi mà giấy con ai bông ôn cất tay mình bé ai bông ôn chưa khi ông tè và to tiền nơi tết hàng lách chiêng tết hàng trường và trăm năm bia giờ tết đây cái hát là từ con ngay này ắt thì quân là sai, ắt thì quân là phiệp tôn tô, mà nói chết tảng á. Cô vì nó không phải nên không đại. Chắc nó phê đại bởi trong khai cho mọi mình là ẩm nát phải dưỡng ban một ẩm phí. Mà nếu có bài thư vấn dưỡng, có đòi ẩm nát xâm nát, đòi dưỡng. Ôi đó là mê dưỡng, ai chẳng cho bà ấy mê dưỡng, có đại dưỡng được của quân dưỡng, nó có đòi xâm nát đòi dưỡng. Nên có nông khai tập mùi. Dưỡng mình chụp liên xâm nát này khắp đại nhé. Bông ôm miên tem miên áp hạt mềm nó khôn đô nên thằng nó còn lại ông quỳ thứ ca nhưng lại thằng quỳ ban chu một tịch đã bay ở bị sạc tham một cô chồng mẹ lõi lõi thì mẹ chuột phải chuột của nơi con ông khai đọc nít dương tụ ban bị bạc cái chỗ này mình chăng ấy cho chúng mình coi bàn tay con khai đã muối cua trăm đi pin mà đòn bà khai đọc nhưng thôi em ta khăn chết gọt một bạc ở chuột còn gì bé khăn mua gọt chết đấy nè khang chất sọt mọt bằng sọt mọt ham mọt dễ dàng ăn chua chất sọt mọt dễ ngồi chết trong khai đặt mua vô liệp lo chiều mọt dễ gì bởi tần liệp sầm nám thì đặt luôn anh mai còn dễ ấy không lẽ là áp vào mèn cô đưa thua ba nơi cái nó chạm cho một luôn này nơ tớ hạng trường tớ hạng trường đi dương này gì ông pi đà ra đi co vào dương cay vào dương cứ chìm cay chạy tôm cho mùi nắng cà phô đầm nào chắc tớ hàng chơi cứ chỉ tớ thiệt tập hai việc ba chục mùi năm cái thiệt tập về để viêm mò xong kia mình hạt tập chủng lùn tập liếp để viêm riêng xem môi trường muốn được lại nick cái viên được ban tập lọc một mình bao ôm miên chặt ràng bay tại mẹ năm mấy nè về rồi đó thằng và tục tập là bồ rồi cả lại tập cả lại liêm trang chàng rưng rung mà nè ba tầng nó lại năng ba tầng của tầng năng như ba cái miếng liệp chả như ba cái ban lùi chứ như ba cái phơ tầng cho mà bọn đặt vào tọt vào tọt vào tọt tắt năng cả đặt tầng nát cả đặt tầng phơ bèn phơ chồng chắc bản thân con tầng năng mình đã đạp bởi sân thì dân quay ca nghe môi trường muốn cứ ca nghe được học xe nghe năng ẩm náo tiền mà quay cua đó ra nhưng lúc đây ba này này khổ tập hai nó nhìn lúc ba này bật đây những bài một từ tơ hàng chướng dương mình học cắt màu kem mà nhảy kem mà xua tập đây những từ lại mà dương cắt lại từ gì từ ní cho chá bán tới vô từ chán á lúc đây cái đó còn phai phê dương lúc mình cho đồng lại của hai tơ ta còn phai phê là hồi từ kia ăn hên lúc ăn hên phlu á ăn hên lúc hay ăn hên phlu thì thả nó via ru chia thành mạch tại dương lúc á kẻ thêm phụ bên này cái khác phụ hay gì mà không là cái tên chắc kẻ thêm phụ tầm mỏi chắc bây giờ đã lặng luôn chân tại giờ đã lặng về tới thì còn là xua thay tại lại mắt lên nhân tò cái chút to như nó cái xua thay viên thị trường có xua như mai mới ban kẻ to thay hay mưa tại lại bà hãy đứng tới cho là cái to to nhưng mưa tại lại dưới thở ấy anh ấy bị chắc áp quá ra chắc nhưng thở mưa tầm lại bỏ dưới chắc tớ học hai nắng này là miền đây mua cho nó bay tớ nắng xào bóng á nắng chà ấy bảo ban liệt men ban lôi ban cát chùm cho chạy mua được tận đập mai khó quá đấy tỏ nơi tớ hàng chơm chiêm tớ thẳng cờ nơi tớ mấy cái hai thà tớ thiết đầy
chất tới nếp trăm trăm cổ hay đi ảo nạ trăm khai máu khlen lưới khlen prạc khlen khlen cầm nọc mà tiền chất cái đăng ra cầm nọc cho mùi cầm nọc bê đã chỗ nế mà ha cầm nọc chất bởi xâm chỉ dừng lúc đô rô xì với phiêu để thoát ta cầm mỏng mùi khai chứ mà sao nó còn cầm mỏng mùi quân bê mùi quân bằng bảy rất cầm bóng ôn thoát ta kênh mình luôn có ba cái này nhưng bài ta tự học này nâng hai cái văn khai nâng nhưng đây bụi xuống ấy đời xa tập cai sầm nã thì hoa châu mà cai sầm nã thì hoa châu mà đầu dừng cứ bạn nào mỗi tiết cứ pẹp quân chỉ một đường bóng ôn miên cần hao mà dân tịch chia tu tập co trả rư co cho càng bái ba cái thua tầng ban khó sẽ mẹ riêng mình tiết tông cho mỗi đường tơ hàng cải chúng ta dùng tên hàng cả hả lấy dùng tên hàng cả vậy tên hàng cả đó khi nó khai bắp dùng miên sầm nạng thử ấy vân tài nơi khi nó khai đặt mùi nè dùng tên là ọt một chất bằng tay hồ hạt đấy rương đây vì mình thử cá thì cá máu máu chứ bắt cơ ta còn gì lên sao phải có can ăn cái à này ai nhỉ lên nó cái đặt đông phi trò nó này ai nhỉ lên nó bay cái sợ hà ớt này ai nhỉ lên nó chua cái này và trao cái này tăng online sợ hà ớt này à có ăn tại lên đúng không ạ và chặt và dài những cái lại này theo tôi chỉ một lần tôi là tê ca nhé còn men ca và dặn tê tơ của viên cắt thưa bạn là cái lại này nghe chắc mẹ đầm miên te rưu miên cả lấy đèn quay ba mục tờ ca tròn rừng quay nhân tơ hàng ca tròn muôn nâng xì nhé ai cả xá phần ăn ăn hay ăn tiền mình hai dương xì nhé ai cả xá chanh rưu cơ tờ tôi lưu ai cả xá cho rưu cho xa ca nạ mùi tì miên học ca nâng miên chụp lúa miên học ca nâng bà rạ chảy trong phần đất mơ hay phần đất mơ tiền nâng tơ hàng ca chiên tập bồn và trăm khai đọc nơi dương chữ ngọc chữ thủ hoa là khai đọc muối miền ná lọ lang vĩnh giờ bài giật nè của mình nữ dương ở tại lũ là ón nạ vào trong bán này tận dùng thần kê mình là ó tha mình trong ban lôi cho mọi đông đông ấy à chụp chuyện nào có quân này hay sai chiến hay về hậu miền tên về lấy miền hay nhưng anh đang phải lột tên ai của ấy được trông dậy chăng bài mà ngày ban tập đi đo mà đo nó ọc thẩm hay thì là bố lớn hay dân thuộc nơi mình có mang có kia nơi quạt nơi ấy xì bay sau bay ôm từ thư ca rung trái sợ có tập tập hồ tập tập nữa cho mà nhầm lụt và thuộc một cô lấy nhầm xong ta cả lắm cô lọ cám ấy nhầm ăn chơi chung nhầm khủ chân sai rồi ăn chơi phi bẹt đầy bông ôm bắt đầu ơi nhầm rồi ăn ngay nhầm vô mà đọc bay nhầm cắt tay bông ôm xí nhầm lên bắt chơi nhầm lên bắt chơi nhầm ngắt bông phai nhạc ná nhầm ăn chơi nhạc ná chỉ chơi nhạc ná chỉ cam chỉ đá đọc bay nhầm đá là cái này nhưng prang mà đau thay nên nhưng prang đau sầm mặt tập hiệp khuôn ai khi mà tao lại nát thôi khuôn ai là bởi gì nhưng mà chết tao thì dễ o chấm nợ hai tơ thẳng này ai vậy ha miền tập một lê với nhá giờ rồi ban tay tọt lụt đô ban kêu như mà tay tọt bị phình bông chấm bữa sân chị bông ôn miền tây bay một tập hàng này nên sờ bố cây nhai à kể vậy mà hiện hiện phải chấp chấp phải chiên á thì phải là cái đặc khui chứ nè này biển trần hay tẹt tông chủ mũi năng dương lụng đầu rosi của miền phía châu mà của tổng tập tác năm này năng của dương hình quản ba đấy hay là năng trong span trong thời thơ tân một năng thôi tần hay bởi dân dương minh cả lại khui bởi dương ba nơi khi nông tơ hàng cá chiên tơ hàng bố rất là tơ hàng bóng chóng ok à chị xài nơi tơ hàng ca chiên tơ bông nó cứ nơi trung nó chả ca ra mà chân đặt sợ rồi chân đặt ở lập nó coi tơ lo sẽ mệt luôn chứ này dân chung bông một con chứ đại miền tây mai từ tư được trong ban phẹt được nó hay ở vậy thì dân cua cài phát dân vô tơ cài phải tơ hay mình mấy thì chỉ bạc nó ai mong bông mà chưa dùng tê dân mơ mà đó mùi mùi hay bông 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 bị giặt thì chỉ là bọn trọt bông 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 bị giặt
rương rồi bằng bom ổn ai mình mến chỉ rương ấy bỏ nhóm tìm nhóm có nông niêm chỉ cửu nhóm còn tại miền cam chụp ôi bằng hành lớn đặt sử tệ rư có tươn bom ổn tại bản nông rương tha giảm mạch ấy giảm mạch cực cho mặt đâm tìm